Э, шучу, шучу, хозяин. Короче, так, дӀаяьлла тхан. Сломалась. Поломать. Дела, и хӀумаш подогреть. Вот она. Опа, вай мича кхаьчча, кхача? Вай дера кхаьчча хӀинца, вай Гизган-лоам бухь тӀехь ду. Эрвар чу оцу дохк кӀела вай Ведана ю. Нисса хьалха ала мегар долуш, тезакхалла, терахь ю, вай йолуш ю, аьтту агӀор хьадуш, тезам я вай ю. ДӀогара хьадуш, Ӏамдишта границехь болуш бу. Яс хьадолуш болу, Беной хьан мохк цигара и лам бу. Уггар хӀара лаьмнийн юкъа ала мегар долуш хӀокху меттера. Уггар лекха бухь бу хӀара йистехь болуш. Цундела дерриг хӀара хьагуш долу хьалхара Ӏалам сурт хӀокху чӀогӀа хьаделло. Тахана мархаш яцахьара, хӀара массо а юрт ша куьйга яьккхина санна, кехат тӀехь санна хьагур йолуш яра божи мерес. Да. Хьан родина цхьаьна дера. ХӀора цхьаьна. Так что, хӀара вайн даймохк бу. Дела бу. Веденский район ю. Вуьш квадрик штай, цхьа квадрик палец хьаекхна тайш дина, хьалвен тхойши. Вон цхьаьна два ву. Так что Ца вешаг ма дийцалаш. Снимать шу шуна. Цара баьккхина хӀонка хьовсаш. ХӀорш хӀонка баьккхина вахьа боьлхуш нах. Кхин цхьа а вац хьуна!